Lanjut part 2. Setelah mendengar tangisan bayi dari dalam pohon kelapa ini, para warga ini sangat yakin kalau bayi yang dia cari berada di dalam pohon kelapa ini, guys. Kemudian salah satu warga membawa gergaji untuk melubangi pohon kelapa itu, dan setelah lubangnya itu dibuat, ternyata... Sebelum lanjut, yang sayang sama ibu, jangan lupa like dan subscribe tuh kakak ya. Kemudian komen aku sayang ibu. Kalau kalian gak sayang, masa iya sih? Ternyata di dalamnya itu seperti tangan manusia, guys. Akhirnya para warga ini membuat lubang lebih besar lagi, dan setelah dilihat ternyata di dalamnya itu ulat piton, guys. Tapi para warga ini sangat yakin kalau bayi yang dia cari itu masih berada di dalam pohon kelapa ini. Soalnya baru aja dia mendengar suara tangisan bayi. Akhirnya dia memutuskan untuk menebang pohon kelapa ini, guys.